hele por lama bani tu masomar phela sikar jukang tung hele por lama hele por lap bani tu masomar hanta munit bhan gyan budhi pi angle te hele por lapo ne nit ki biding ta ni poisa back pit mangle ni di sopo ko ame ni ngap tu kedo babdai la ni la sopo jama pit mangle sama architect ma chela to ba chelang bom lo non puta nang kipe আমার চাকরি নিয়ম পক্ষে আমার দাবি মানিবই লাগিব আমার চাকরি নিয়মীয়া কৰক আমার চাকরি নিয়মীয়া কৰক Angtungke je lakar Bianglong Autonomous Council CM Dr. Tuliram Ronghang Aphan lapu hello je nilitum aphan la kelong le bainong do anke prabjin pen nang pinako kedamtang 2023 pen nilitum walo ne memorandum pidet sitame nilitum han thang anu nang cewarwe lapen amek pen arsetment nang langle lasi no namat ke nilitum ning ki punglo ning ke kanglo lasi nilitum la soy strike sitame ding thunang koklo ako jongsi labang so nilitum strike ding pen sitame lason thak thak nilitum han anu nang cewarwe plot angte kewangjiar ni bangke anso se si nang ka che song pen strike ta ke thetan ang deng si nilitum ding thuya phan si chisik phullo lasi nili ka chuningri thua bangke alangli Tuliram Ronghang sar prabjin pen nilitum aphan nang jin sora la ke long le ana bainong bangke nilitum han prabjin pen nang pipo pusi ning che theglo nilitum ladak non municipal board a chairman ke hai sar Hemsing Terom lapen dak local MSC mate EM Modharam lekhe phan setame chuningri loje nilitum las CM aphan nang than pigra nilitum akisung ke boyalam nang pachini pira prabjin pen lahai la non kelong le abai nong ananga papi jia phan chuningri lo tang nilitum strike ni thom doiglo setame lailitum Atuliram Ronghang sar abang nilitum phanang puthuchit town municipality atumsi ke chok che pusi nilitum ban ako nang pitu labang ke nilitum la ke chok che kali nilitum jong si ke chok che plot tangte alang litum copy percent council pen approval nang pinapo alang litum jong si interview nang call ke plot tangte nilitum dak nang kiludun jita akam matawe sitame alang litum nang hang data join si pini nilitum dak nang claim dun lo nang dam dun lo sitame nona bang ke nilitum ban ako lason ako nang ki pitu bang ke la ke ningduk lo si nili karjukang tung lai alang li dak chairman municipal board chairman afanta nili karjukang tunga bangke lalo je dak nilitum revenue tangka do laso revenue tangka setame council long palele detma laso posin nilitum hanla CM bangta nilitum hanang pulong pop ma posin nilita kamat hadam thulo sai ka cheklema bangke cheklem ta haipo setame nilitum phana bang nang ma thathe dara bangke la ke ningduk thepigan lo jungjung che ma tha chota bangke chokche lasi nilitum la ke claim ke damdak chokamara tum hanta ma tha chep nang ji pusi nili ke kipugang tu kilo ente lasalam nilita peklar dum thuing tu ente daun kumi di tum si ke chok che balam le tang te alang li pisin non ako kimi gothon thora do lasalam nilitum hanang tham tha non 12 ta alang li ako akimi gothon thalo lamli tum han nota taun kumi tia pham jitia hala statement nang le po salary hadi laso salary aposinil tumba nang ke thak thusi hola ton ki pithu lage ko masi ki chok chelen talaka oni to ta statement kila salary ani to nang pilap nang ji akoni tuma salary usini tuma aku nang kang sirse aku la tuma ki pithu bang suli le dai mati kam bang thuga ani sini ni bag dam dire boda ekdom ho eno paso angpo kamen thu kamen ui kwana ni tum ke claim nang lage jinsu nei mati hadi ar puki thena akam si claim no mapse pu non banka ni tuma ekdom tha ta bidap jo tiklo jon joni chotkali tiklo jon tikebra narke la bukule municipal board long gedo tiklo jon chonghong po loi ma talong le tiklo jon chonghong po ma talong le 2025 anikam tiklo jon thom be dharma kelong nam 2026 long da tiklo jon thom be nang dharma kelong kosom jeni tum reng po o samar pachar lina koi me deni tum ta ho mau gropon chibunai labro bali tuma somar ga ho hele por labmo bali tuma somar phela se karjukang tung hele por lab bali tuma somar hanta munit bhan gyan budhi pi angle te hele por lapo horpa junat po drak pa chorat po lase sar terera ma joning rilo ni neng duk pek